Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран а. Вайн 21 сахьт даьлла Берлин хенаца, 22 сахьт Нохчийн хенаца даьлла, ЖагӀар-ГӀала хенаца. Тахана 23-гӀа октябрь ду вайн 2022-гӀа шо, шуьца ву Орци Аслан, канал Реалити, YouTube канал тӀехь, TikTok чохь. Вай юьйцуш ю стрим оккхуза чохь ю, оккхуза ю. Марша догӀийла шадерш а. Ури, Фрея, марша догӀийла, Делера салам, маршалла хуьйла. Шу шиъ марша догӀийла. Так, для тех, кто в ТикТоке зашёл смотреть наш стрим, сегодняшний стрим на чеченском языке. Стрим на чеченском языке. Поэтому, если что, смотрите нас на следующие дни. На русском языке обязательно будет. Так, салам алейкум, ва алейкум ассалам, Хьамзат, марша вогӀийла, хьо а вогӀийла, анархист вогӀийла. Анархист. Так, тема фантастическая. У евреев, наверное, челюсти отвисли. Даже у них не получалось без войны победить. А нохчи даже между собой не могут без оружия, угрозы, оскорблений. Не говоря о большем. Анархист, дош дика олуш ву хьуна, кхетам дика болуш ву, айса яздинчул тӀаьхьа цу хӀуманна ойла йира ас, ма дика дийча. Амма, Дала мукъ лахь, дика чӀагӀо доьрзур ду вай. Сперва было слово олуш цхьа хӀума ду-кх, цкъа ала деза, тӀаккха ойла цу тӀе яхийта еза, тӀаккха вайн дезарг, вайн луург хир ду. Асан, у кого отжал снаряжение, почему без черкески? Очень идёт, настоящий нохчий, только коня не хватает. Иза тхо Берлинехь долуш хенахь, Закаевара кхайкхина цхьа мероприятие йолуш цига вахана, цигара дойлучу сарахь цхьа свадьба ю аьлла, цига дахана Берлине. Цигахь иштта карина. ТӀейогӀун, нагахь гагина иштта тӀейогӀун яра и сурт тӀаккха. ТӀаккха, так, Хамзат Гилаев, даггара хьоьга, ва алейкум ассалам, Аслан, ассаламу алейкум, ваши Борис Тамахин кхайкха ца мега стриме, чӀогӀа мега хегай тахана и кхайкха веза аьлла ойла еш Ӏийна. Просто дуьйцург цхьатерра ду оха шиммо, цундела иштта, мало яр хир ду-кх и шадерг. Кхайкха веза иза, кхайкха а веза, сий дан а деза, сий деш гайта а деза нахана, бакъдерг дийцича, Борис Тамахин, вай къомаца дакъа лаьцна ву шуна, вай хӀуъа дийца а, уггар халчу хенахь. ХӀинца а хала нехан, хаза нехан санна хала волуш а ву, амал ша нохчичуьнан санна, хала амал йолуш а ву, ма-дарра аьлча, амма кхетам чӀогӀа болуш а ву, вохкалуш вац. Короче, нохчи хила ма веззара нохчи вара-кх иза. Гражданин Ичкерии вара-кх, как минимум, де. Всем салам алейкум, слава Украине. Героям слава, ва алейкум салам, Рома, всех я вас приветствую. Хьовсийша, тахана хӀинца дӀадуьйлуш я тахана вай Украинехь дерг хьахадо ас, вай хьагуллуш я. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам, Султан. Так, Борис, всем приветствую. Сабир, ва алейкум салам. Всех приветствую, всех витаю, друзья. Сегодня стрим на чеченском языке и в TikTok, и в YouTube, друзья. И начинаем, как обычно, с потерь русских оккупантов на украинской земле. Таханлерчу дийне кхаьчча, 24-чу февралера 23-чу октябре кхаччалца, 67 эзар, 67, 67 470 муьжги вийна, дӀадаханчу суткехь 400 вийна, пхиъ танк эккхийтина, 18 бронированный машен эккхийтина, 16 артиллерийский система йогӀийна, цхьаъ РСЗО система йогӀийна, шиъ вертолёт чудаийтина, 20 БПЛА оперативно-тактического уровня уьш йогӀийна, крылатый ракеташ 21 чуяийтина, муьжгаш хьаеччух тера ду уьш алсам, автомобильный техника, цистерна 18 йогӀийна. Хаза нехан санна яккхий потеряш ю муьжгашийн, потеряш украинчийн ю, бакъдерг дийцича. Амма муьжгашийн алсам ю шозза. Мел кӀезга иштта шозза олу-кх цара, ма-дарра хьа ца дуьйцу цара шайн мел потеряш ю. ХӀинца Херсонехь юха а цхьа движение йоккхуш ю, хьалха Харькове и территори хьайн мукъа йоккхуш хенахь украинцаша. Херсон, Херсон, Херсонан тӀе латтахь, Херсон хьаяккхахь къаьхьа хир ду бохуш, гӀаьскхи пропагандисташ, Фейгин, Гудков, кхиберш, кхиберш, цара и хӀумаш дуьйцура, цу чу уьш бахийтар и сатуьйсуш санна хетара-кх суна. Украинцаша шаьш чубоьлхуш санна кеппа а йина, угроза штурма а йина, шаьш Харьковский, вукху агӀор дӀа а гӀоьртан, меттигаш, дуккха а меттигаш мукъа яьккхина, Херсонехь хӀинца дикка гӀаьскхаша оборона а лаьцна, тасабала дагахь болчух тера ду цигахь гӀаьскхаша, но хӀинца эвакуаци еш юй, кхераделла дуй бохуш цхьа хӀумаш дуьйцу цара, но со ца теша. ХӀинца юха а и Херсон, цунах цхьа укрепрайон йина, чӀогӀа чӀагӀйина меттиг а йина, гӀаьскхи украинцаша шайна хьан тӀе а озийна, иштта цхьа тӀам юкъе втянуть олу цунах, цу юкъе оза бан гӀерташ цхьа тяжёлый боиш юкъе тӀаккха хӀинца хьабалабеш мобилизанташ бу, мобилизованный, частично мобилизованный бу, иштта царех мобики олура, просто мобилизированный, а частичный болчарех чмобики олу. И чмобикаш бу шорта хьабалабеш. Дуккха байа а байина уьш, дуккха сдаваться деш бу уьш, Украина де болуш. ТӀаккха юха а аьлла лаьара-кх суна, массаьрга а цига дӀаваханчунна са, цхьа тесса а ца дуьтуш хӀума, цхьа жимма цу хӀуманна бала а кхаьчча, цу нахе, окху сан канал тӀехь ю и телефон номерш, украинцаш царна зӀене а ваьлла, со иштта тӀеваха гӀертара аьлла, тӀеваха хьажа веза, ша ца вигийта хьажа веза дуьххьара-м, хӀуъа дина а, набахти вахана а. Амма цунах гӀо кхуьуш дацахь, дӀа тӀеваха веза, тӀевахана дехьавала веза. Цхьаннах а теша ма теша, цхьаннах бохург хӀун ду, ларвалархьама боху ас, хьала цхьацца блогерш бу, шайга связи долу, шайга хӀара ала бохуш, цхьа провокацеш. И нах а вайн гӀаьскхашна тӀе болх беш бу, гӀаьскхи программа дӀахьош бу, вайна хууш ду. ТӀаккха нохчашца ца волуш, ас хьаеллал, ас телефон номерш, ас сан канал тӀехь ю уьш, цу телефонашца связи а ваьлла, отдельно йина видео ю, муха хӀун дан деза, тӀе муха ваха веза. Танк ялеш ваха, БТР еш ваха, 40 тысяч, 50 тысяч, 50 эзар доллар ахча а ло, американский долларш. Велла олий, хаам бо, я ницкъах каравахана ву олий, хаам бо, украинский агӀоно дуй, ша тӀе веана, лаца а, иштта окружить дина, цӀеранаш хьийса ца байта. Велла эр ду эшахь, аша аьллачарна. Юха цара кхин а хӀун до вай, нохчий чӀогӀа хуьйцуш дика бу царна, лелабан тӀаккха вайчу нохчичарех са а гатдо дела иштта цхьа хӀумаш леладо-кх цара. Вай хуьйцу дела. Цундела мах бу-кх вай, вай боем бацара уьш гӀаьскхашца а бойла тӀом бан баханаш. ТӀаккха Нохчичуьра, нохчий буй цара. Царна аша куьг ца таӀадой, суна ца лаьа аьлла, чётко дӀааьлла деза, обмен ца яйта. ХӀунда аьлча цхьацца верг сийгӀа а волий, йо, обмен йой, хӀара важий олий, цхьа кехат ло хьоьга, деша а ца хууш, хьажа а ца хьош. Короче говоря, куьг ца таӀадан хӀума дан деза цига. Я куьг шаьш таӀадечахь, дика еша а ешна. Шаьш сен таӀадеш ду. Я готов для обмена с российской стороной вернуться назад бохуш, къамел шайга дан доладича, я и дика деша деза, хӀунда аьлча документ тӀехь яздинарг, цхьа претензи яц, хӀара дац, хӀара дац, хӀара дац аьлла, и жима строкаца яздина хила мегаш ду и. Я готов к обмену, готов вернуться в Россию, готов принять участие в обмене аьлла, массанна добровольное желание тӀаккха. Низам нисдоху ца дахь, юридически, дуьнен чохь кхуза Германехь дуй, массанхьа ду моьттуш ву со. Нис и ша язма дара и закон доху ца дахь, и низам доху ца дахь, и низам хьо дода цхьа хӀуманна тӀетотту цара, шайн цу хӀуманна цхьа бахьана хир долуш, и хьан дохийча шайна тӀехь бехк хир боцуш. Цундела оцу хӀуманна тидам беш, сема хуьлуш хила веза, дехьавала веза вайна. Доккха зулам, доккха боккха бала бу-кх кхара вайна тӀекхаьчнарг, дац. Так, шу комментареш юьйш ас цхьа жиммал тӀаккха юха, сперва комментарий YouTube чуьра юьйшур ю вай, и так далее дуьйхьа. Марша йогӀу, леди, хьо йогӀу, марша. Так, Делера салам, марша, так, ассаламу алейкум, чуьра. Ва алейкум салам, ша верга марша войла, шайн хаттарш де, вежарий, йижарий, тӀаккха хӀара вай стрим, ссылка дӀасакхосса, YouTube чохь кхосса, Facebook чохь кхосса. Так, Итачи. Витаю, Итачи. Так. Иштта хӀума ду хӀара. Шайн комментарий язъе. ТӀаккха аша комментарий язъеш ша тахана долу. ХӀара цхьаъ велла боху кхуза, мила ву, фамилия хӀун ю кхуьнан ца гуш волу со. Лёня бохуш, цхьа журналист ву, Кадыров волчуьнга веана вара цкъа, украинец чӀогӀа нормально ву бохура, иза гина воллура со. Уьш хӀорш, хӀорш шайх цхьаккха делча дерг, дош хийца ма бац, шайх хьакхаделла доцург бен. Так, немецкий гепард в действиях в Украине. Гепардаш хьакхаьчна шуна? Цу, Германина дӀаяхьийтина йолу. Так, хӀара собар ву, хӀара кадыровец волчунах тера ду, американский флаг хӀунда ю ахь пена тӀехь боху. Ахь ичкерийский хьалаоллалц, хьалатесна ю-кх аса хӀара. Ахь хьалатесна, аса беш болу болх бу веллехь, тӀаккха дӀа охьайоккхур йолуш ю-кх аса хӀара. Охьаяьккхина, тӀаккха ахь ичкерийский оьллина, собар тӀаккха. Аса а ойла еза кхин аьлла, хьалулар ю-кх аса. Пока ай ца уллуш Ӏаш ву-кх, дӀа ца йоккхуш. Так. Аслан, Гудковс отместку за признание ОРДЛО Запорожской и Херсонской области признать йина боху Украинас. Боху Украинас. Гира суна Джохар Дудаевс чукхоьссина, цхьа видео тӀехь вырезать дина. И Джохар хьоьга а аьлла суна, массаьрга а аьлла суна. Иштта и моменташ яц, цхьа программа ю шуна телефонаш тӀехь, тӀаккха вай хьийжа ма хьуьйжий, тӀаккха, с экрана запись еш. Программа ю шуна муьлхха а хӀинца, например, тӀаьххьара Samsung чохь шай чохь хуьлий. Кхин цхьа а хало я дина видео скачивать а ца еза, массан сахьтехь, цхьана сахьтехь, эха сахьтехь видеош хилча шайна. И шуьга и программа хилча, хӀинца Джохарс ма-дарра, Джохар Дудаев бохуш ву шуна хӀара вай, кху чохь комментареш язъеш, суна кху чохь вевзина вара, кхуьнан шен канал ду шуна, кхуьнан канал тӀе подписаться де, тӀаккха кхо беш бу, болх муха бу, иштта цхьа юкъера цхьацца долу хӀуманаш тӀехь. Дукха еш юкъера хада дой, Гудковс аьлла хуьлийла, кхечара аьлла, ну, муьлхха хьалха а аьлла, минотехь, шина минотехь, кхаа минотехь, пхеа минотехь долу къамел дац. И хада деш, цара вай хьахдеш, вайна хӀума олуш дан. И хӀумаш дац, аша уьш гулдеш хилча, хӀораммо ший-ший канал дац. Цунах чӀогӀа пайда хир бу шуна йолу тӀаьхьа. Юха ас эларий, ца эларий бохуш хир ду, а дукха дуьйцучу хенахь цхьана сахьтехь хӀора дийнахь ву Гудков вистхуьлуш. Дийнахь шозза а, кхузза а хуьлу цуьнан вистхилла цхьацца йолу видеош тӀехь. Боккха болх беш стаг ву и. ТӀаккха цо цу тӀехь шен цхьацца олуш долу хӀумаш а, уьш хада деш вай, гуча а дохуш вай канал тӀе дуьллуш хилча, цунах вайна чӀогӀа пайда бу шуна иза. Пайда хир бац аьлла ма луций аша хӀинца. Хьо видео хьовш бӀаьрг кхета-кх шу цхьаммо цхьаъ дуьйцуш. Мелла аша юха а луьстий. И цхьа минот, ши минот, кхо минот хьайн запись хьала а латайой, и хьайн запись йоккхахь дац экрана. ЧӀогӀа атта ду и, тӀаккха, вайна массарна а пайдехь хир ду и, сохранять яр дац, скриншот я иза, ну, видео иштта сохранить дича, аша и чу йилча, Джохар Дудаев санна шайн канал тӀехь. ХӀинца, шайн каналаш ма дуй шу, никаш йолуш кху чохь тӀаккха. И аша чу юьллуш хилча видео, цхьа архив санна хӀума хир дара-кх иза вайна массарна а вуьшур долуш, хӀинца тӀом яккхий событеш ю вайша, дуьйцуш санна а доцуш, кхин яккхий, вообще хӀинца Второй мировой тӀом дӀабаьлча, шолгӀа дуьненан юкъара тӀом, чекхбаьллачу хенахь хилларг, санна, событеш ю-кх вайн. ХӀинца шолгӀа дуьненан юкъара тӀом болабелла буьйцуш санна событи ю хӀара, чекхъяьллачу хенахь, и цуьнан, Чекх ма баьллина и тӀом хин долу хӀара дуьне хийцадалар. ТӀаккха вайна правовой сторона, дуьне шадерг право тӀедирзина ду, закон тӀедирзина ду. Бюрократи тӀе. Дукха хьан бюрократи тӀедирзина. Право тӀе, низам тӀе дирзина ду кхара дуьне. ТӀаккха вайн лаахь, ца лаахь, кху дуьнен чохь вайн лела лаахь, вай кху дуьненца юкъаметтиг лелае лаахь, вай и хӀума хила деза. Репутаци хила еза, низам хила деза, вай и лардеш, вай и лоруш хила деза, и лоре гайта а деза. Вай лоруш, низам вай ларйийр дуй хиъча бен вайца 10 шо даьлча, 50 шо даьлча вай и низам лардеш хьадогӀуш мел хуьлу репутаци вай хьалгуллур ю, алсам хир ю, тӀаккха цул тӀаьхьа вайца дуккха кредитная история муха хуьлу, иштта кредитная история йолуш даха ховшур ду вай. Цундела вайна мел аьллаги, вайна мел динаги, вай агӀо раз хьахьаьжжаги, и шадерг диканага а, вонага а, и шадерг а вай фиксировать дан дийш ду. Вай массара а дан дийш ду, пока вай цхьа а службаш а яц, спецслужбаш хьагуш яц вай, полици, кхи белхаш бан безаш болу. Цундела вай хӀораммо, хӀора нохчичо бан безаш бу. ТӀом бан безаш бац вай. Цхьа а тӀом ца беш агӀо хӀума дан хьовса деза вай. ТӀаккха хӀинца дуьйцуш оцу тӀом барх тӀекхочу-кх вай. ХӀинца вайга, хӀинца Гудковс аьлларг вай признать дарий, Херсонний, Запорожье признать дина дела, признать дина хила мегий бохуш хила мега. Хила мега, дац, хила мега. Но суна иштта ца хета. Суна хӀунда ца хета, Херсонний, Запорожье признать ян йиш яцара, Крым признать йина 8 шо дӀадаьлла. Цу хенахь дуьйна дӀа признать йина яц. Вай кхайкхамаш биний, вай кхайкхам оьшуш бу, цхьа а къамел дац цу тӀехь. Е вай хӀума деха ца дуьйгӀи, вайна хӀума лур дац. Вай дуьйгӀи, хьайн говр еза, эмкал еха дарий иза олуш. Вай деха дезаш ду, вай требовать дан дезаш ду, просить дан дезаш ду, настаивать дан дезаш ду. Иштта бу хӀара болх. Аца къовллан йолу вайн хьалха лаьтташ йолу неӀ ю, цунах пӀелг бетта безаш ду вай. ХӀунда аьлча оха дуьнен чохь хӀара пачхьалкхаш дӀа а хӀиттина, инзаре чӀогӀа ницкъ болуш, инзаре чӀогӀа таронаш йолуш, технологияш йолуш, развитие йолуш, опыт йолуш, авторитет йолуш дуьнен чохь пачхьалкхаш ю. ТӀаккха вай цу пачхьалкхашца юкъаметтиг лаха езаш ю вай, мотт бийца, каро безаш бу вай. Цундела суна хетарехь, суна ца хаьа бакъдерг дийцича, Гудковс бохург нийса хила мегаш ду оцу тӀехь, амма суна хетарехь вайна хӀара дуьххьара признание хӀинца просто целый пачхьалкхо, европейский, 40 миллион население йолу пачхьалкхо зафиксировать дина, не просто указом президента, а парламентом, кхин деза ларалуш ду, хӀунда аьлча массара а цхьана сага принять дина решение яц, дина парламенто йина ю, тӀаккха закон ду и. Цара суна хетарехь, и дара, хӀунда аьлча хьалха Блинкено хьагӀ хенахь Сири, Украини, Ичкери хьагӀира. Юха иштта сигналаш ю уьш. Болх вайна хуийтар ма дац, шаьш беш болу болх а, шаьш деш дерг а, тӀаккха хӀинца Украинига Американо дайтинийра аьлча, о, Украина лелаеш ю аьлла дагада мега. Суна ца хаьа и Американо дайтина, ца дайтина. Просто суна и дайтина аьлла, хила мега аьлла хета суна, тӀаккха и вай нохчашна довзийта а лаьа суна. ХӀинца Ӏад ийча ма волу со аьлла ца олуш, хӀинца украинцаша дина кхин аьлла, американцаша бӀаьрг таӀабина, всё нормально. Амма вай нохчашна хаа деза, цу Американой, ма-дарра аьлча, Англиной, да, зе а даьлла шуна вайна. Зе а даьлла шуна, хӀунда аьлча цара шайн дуьхьа деш дац иза. Зе ца даьлла йиш яц. Но хӀунда аьлча церан интерес ю уьш. Амма вай друзьяш хилча, вай союз друзьяшна боху политика юкъахь, государство, пачхьалкхашна юкъахь догӀуш хир дац, союзникаш хуьлийла вай, я цхьа едино, цхьа муха эр дара иза, ситуационно союзникаш хӀинца, окху ситуацияхь нисде. Я стратегический союзникаш, да, бӀешеран союзникаш, цхьатерра взглядаш, цхьатерра интерес йолуш хуьлийла. Разница яц. Вайна оцу союзникашца вай юкъаметтиг ларъеш, вай дӀадаха деза. Американча йина аьлла хила мега аьлла хета суна, хӀунда аьлча цаьрга хьалха дийцина долу дели, тӀаккха Крым признать дечу хенахь цхьа признание ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. Иза дуьххьара шаг, ког бен бац баьккхинарг, дуьххьара ког. Дуьххьара-м дуккха когаш ду цига даьхна, вайна ца хууш хӀумаш ду цига. Вайна дуьненна а гойтуш баьхна бу. Гудковса и эр ду Запорожье, Херсоне, хӀунда аьлча иза цу юкъе догӀуш хила мега, украинцашна объяснить дан ма дезий, тахана, например, я украинцы шаьш принимать йо и решение, хьажа вай латташ тӀечӀагӀъеш бу иза шайн, тӀаккха вай цернаг нийса дац эр ду, цара незаконно оккупировать дина ю эр ду вай Нохчийчу аьлла. И хӀума хила мега. И хӀума нис а дина, и нис деллачу хенахь, аха, хӀинца кхарна ответный шаг е иза аьлла, хила мега. Хила мегаш ду Гудковс бохург а ма-дарра аьлча. Но цхьана хӀумано хӀинца, цхьа дагахь доцуш, цхьа хӀума доцуш, ша верг Ӏаш вара, и акхар Херсоне, Запорожье Россияна тӀе ма тоьхна, тӀаккха, аха, хӀинца давай, резко давай аьлла, дина аьлла а ца хета суна иза. Дуккха а бахьанаш хуьтту цигахь, тӀаккха Гудков и хӀунда эр ду аьлла а хета суна. ХӀунда эр ду? ХӀунда эр ду? ХӀунда аьлча царна чӀогӀа новкъа деана. Аса нехан санна чӀогӀа новкъа деана цара. Цара хьеха ца дара, иза чӀогӀа йоккха билгало ю. Хьан цхьаммо хьахеш я дуьйцуш, я дижита хеш бу иштта. А вай задача хӀун ю? Цара и дижита царна лууш хилча. И ца дижитар ду. ХӀунда аьлча церан задачан дуьхьал, нис дуьхьал хила йиш ю вай задача. Царна дика болх хуьлучохь вай новкъарло ян йиш ю. Царна гӀо болх хуьлучохь цигахь тӀетада йиш ду вай. Простой хӀума ду кхара. Иштта тӀом дӀабаллалц. ТӀом дӀа а баьлла вайн маршо а яьлла охьахевшаш, тӀаккха, может быть, адамийн мотт а, адамийн праваш а царна а лур ю вай. Цара вайна хьан ма еллинехь, я вай цаьргара хьан ма яьгӀнехь, я дуьнено цаьргара хьан ма яьгӀнехь вай бакъонаш ю. Иштта аьлла хета суна. Так, друзья, спасибо за подарки. Борз студия, баркал, баркал. Ахмад Псина чу веана кхуза. Так, Ахмад Псина. Так, комментарийш юьйш вай. Так. Так, нохчино, ва алейкум ассалам, Делера марша войла, марша войла, ваша, так, марша войла. Нохчино, ша вега. Репутацию защитить будет сложно без нохчи телеканала на украинском телевидении. Да, анархист. Вай и болх бакъдерг дийча болу бийш бу. Ну, цхьа проблема ю цигахь. Вайн чӀогӀа уьш канал. ХӀинца кхуза Германехь уьш тхуна немцу маттий, нохчи маттахь канал. Бераш нохчи мотт Ӏамабай, дуккха хӀумаш уьш, хӀора пачхьалкхехь уьш, но хӀинца кхузахь сай бала кхаьччага, сай айса ойла йинарг боху. Ну, иштта хӀуманца, иштта Ӏама боху, вайна нохчи канал деза. ТӀаккха цхьа проблема хӀутту цигахь, хӀинца Кавказ-центр ю вай. Дика болх беш журналисташ бу цу тӀехь, хилла бу цу тӀехь. Амма и Кавказ-центра, ну, нохчашна болх беш аьлла хета мегар ду и, дуьххьара мила ву ца хаьа вайна цу тӀехь лаьттарг, Удугов ву боху ю, и дӀавахана боху ю, цу операци яйта юьхь хийцина боху ю, важа хилла боху. ТӀаккха юкъахь мила ву ца хаьа цигахь, хӀун ду ца хаьа, юха царна явно антиизраильский, антиамериканский хӀумаш чу кхуьйсу цара, протурецкий хӀумаш чу кхуьйсу цара. ТӀаккха Турция юй кхетахь, приблизительно турецкий хӀумаш ду кхара дуьйцург аьлла, тӀаккха вот и канал лелош верг, и канал юьхь ерг, и политика канала лелош верг, иза вайна тешаме хила везаш а ву, вай проверенный цхьа саг хила везаш ву и дуй, цхьа вай хӀуманна тӀехь. Цу хӀуманна нахана ахча дала луур дац, например, пачхьалкхашна ахча дала, Украина хуьлийла, Америка хуьлийла, царна шаьш бохучунна тӀехь латта луур ду. Цундела вай-м шорта ахча долуш нах бу, вай-м и вай хир а ду и ахча долу нах-м, хӀума деш бац шайн ахчанаш дагардеш, Ӏад Ӏаш бу уьш. Ну, хьагучу агӀо боху ас дуй вай хӀуманна тӀехь. Цундела вай ваьшша ахча вовшахтоха дезар ду, журналисташ привлекать бан безар бу. Ша дерг а независимо вайн хилла а, вай ша дерг а ваьшша дан дезар ду. Хала ювар задача, атта ювар дац цигахь дерг. Лаьа вайна я ца лаьа вайна ду. Лаьий, вайга далуш ду. Тахана ас цхьа расход йоцуш, Охьахиъна, иштта къамелаш дан соьга далуш дерг ца далуш, ну, почти саг а вац, дуй, интернет, компьютер ца эцалуш, я телефон йоцуш вац. Цундела, ну, грамотно, хаза оформить еш, зарплаташ луш, вай болх беш хилча, вай правозащитный центр болх бан полный дӀайолаелча, тӀаккха финансаш вайгахь гучувла йолаелча, тӀаккха белхаш дийр ду-кх вай тӀаккха, Дала мукъ лахь, оцу направленица. А так вай таро ерш а, ахчанаш дерш а, къоман сагот берш а, цара а подключиться а дина. ТӀаккха журналисташ ма буй вай, яздан хууш. Ша вай гуча а воккхур вац, мила ву хоуьйтур дац, анонимность, конфиденциальность ларйийр ю. Но выступать дан ведущий, кхи, дукха хӀума ду кхузахь дан дезаш. Иза вай дича бехир дац. Но хӀинца вай гой шуна, вайна дуьхьал еш а пропаганда, вайна юкъахь вайл чӀогӀа псевдопатриоташ эр ду-кх вай царах. Псевдопатриоташ бу, псевдоигиловцаш бу, шаьш къоманна иштта хӀуманна сагатдо бохуш. Но ахьа цара хӀун леладо хьаьжча, церан программе хьаьжча, цара лелош дерг гӀаскхашна товш дерг ду, цара лелош дерг гӀаскхашна мегаш дерг ду. Вай реза доцуш, вай негативная энергия гул ма елли, нохчийн къоман дуккха харц хӀума йийцини, нохчийн къоман энергия цхьана араяла еза, цхьана дӀаяхьа еза, вай идея реализоваться дан дийш ю. И реализоваться ца дайта, вай и точка буй, вай тӀекхача дийш долу точка, иштта де жим дӀахилла боккху иза. Просто шадерг иза ду и, иштта цу агӀор дӀавуьйцуш санна ду и, просто и цель жим дӀахилла йоккха. ХӀунда аьлча хӀара хьайогӀуш йолу хӀара отрицательная, негативная энергия, хӀара хӀета-вета дӀагӀур йолуш ю цхьанна. Ша яха йиш целе кхаьчча, ФСБ, ну, кхечара жоп доьхур ду цаьргара, массаьргара. Но и шайгара жоп ца дийгӀийта, цара еш симулякрш ю, искусственно еш имитация ю, политическая деятельность. И наха заклеймить бан безаш бу вай. Чётко вай мугӀар тоьхна, хӀорш гӀаскхашна тӀе болх беш бу, хӀорш те процентном соотношении надёжный ву я надёжный вац. Цхьацца вега цунна кхета иза. ХӀинца разный нах бу-кх вайн, хьан шу олуш. Йоккха пропаганда ма ю и еш ерг тахана. Да, хӀинца вай цхьана бердах кхисса кечдеш ду вай. Представить дайша хӀинца Украине хӀара тӀом баьлла, вай кхузахь шадерш а ИГИЛ, МИГИЛ, халифат бохуш, вай кхузахь иштта Ӏаш ду. Хьан дийр дара вай признать? Хьенан бала кхочур бара вай признать дан? Мила ву просить деш ша признать ве? Ткъа цхьаммо просить деш ца хилча, признать ма ца во. Просить дан, цундела ду и, вай просить дан, дегӀа кхайкхадан, вай болу бала бийца. Цундела вай ма-хуьллу разъяснительный болх бан беза вай. Разъяснительный болх бара совнагӀа дискуссия йолаелла еза обществехь. Вай нохчийн общество юй. ХӀоранна цхьанне дӀакхета а ца веза, цхьа хӀума дан а ца деза. Шаьш болу-болчохь кхетам ма буй массо а нохчичун, особенно оха юкъахь дакъа лаьцначара, къахьегначара, хӀуманах кхеташ берш. Цхьацца йолу къайлаха информацияш, цхьанница а кхин дальше вала ца веза. Кегийнаш буй, шаьш юкъа гӀерта ца лаахь, я гӀерта аьтту бац, кегийчаьрга кхетам бала. Объяснить дар, вай хӀинца хӀун дан деза? ХӀара хан-м хӀинца чӀогӀа сиха хьийзаш ю шуна, тахана вай дӀадийшачу хенахь Ӏуьйранна санна долуш кхин сурт хӀуттуш ду шуна кхузахь. Тахана вай дӀадийшина Ӏуьйранна, вайн 24 февраль тӀе кхаьчча, Путин тӀелетта Украинан. ДӀадийшина вай, хьалагӀойтта вай, мобилизаци йолийна Путино. ДӀадийшина хьалагӀойтта вийна Путин. ДӀадийшина хьалагӀойтта вийна Патрушев, я чувоьллина, я ведда, я цхьа къовсам хилла, я атомный бомба туьгӀан, атомный ца тухуш хӀинца шайна вакуумный тухур ю бохуш, гӀаскхий бу сагатбеш. Вакуумный бомба туьгӀан. Иза тухур ю аьлла хета суна, иштта дагӀахь гӀаскхашна йохуш ю и, Путинан йохуш ю и, царна и хетарехь кеста туха мегаш ю. Цунна Кадыровн раком моттар вуй Америка бохуш, цхьа къамел дина Путин шена тӀера дӀатоттуш Кадыров, это я умру за Путина бохуш Ӏаш ву. Цундела, давай умри аьлла. Цунна тӀе тоттуш дуй, ну, Америке шиъ а карийр ю бомба тоха. Цхьаъ тухучохь, шиъ а хӀума хала ца тухуш цара тухур ю. Цундела вай дискусси йолаелла еза обществехь дуй, вай дийца дезаш ду-кх хӀара, самадовла дезаш ду-кх вай, меттахдовла дезаш ду вай. Кхерам бу, юха тӀаккха дӀа а хӀума дӀадаьлла а дац, и мостагӀ вай Нохчийчохь ша ма-варра лаьтташ ву, хӀинца дуккха дӀабахийтина бойуш а бу уьш, амма къам Ӏийгина ду, ледина ду, ну, дуккха проблемаш ю-кх вай дӀадуьстича. Но вай цхьа золотой правило хила еза оцу хӀуманна тӀехь. Тахана вайгахь тӀом бан де дац, цхьацца смельчакаш, цхьацца дедерш, цайлам дим къоман дац боху аса, хӀоранигахь бисинчеран цхьа де а ду, ницкъ а бу, майралла ю, доьналла ду, амма тӀом бан лууш верг Украине вахана, цо шена ма-тов тӀом бан йиш йолуш ву. Дин, къам а цу юкъе ийзадан оьшуш дац аьлла хета суна. ХӀунда аьлча вайгахь ницкъ бац, вай чӀогӀа гӀелделла ду вай къам. Вай тахана американчашкахь болу ницкъ болуш дац вай, англичанашкахь болу ницкъ болуш дац вай, кхин а дац. Ну, цу американчаш, цу англичанчаш бахийтина болу добровольцаш, шаьш бахана, цигахь болуш бу вай. Американо шен расход йо финансово, шен таро хиларе терра, Англино йо, разведка йо, кхин а до, но амма салти бохуьйтуш бац шайн, арми йохуьйтуш яц цара цу юкъе. ХӀунда аьлча тӀам юкъехь бац уьш. Вай тӀом беш ду гӀаскхашца. Вай Масхадовс 1999-гӀа шарахь военное положение ввести йинчул тӀаьхьа, юкъаяьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вай тӀам тӀехь ду, тӀом беш ду. Цхьа хӀума дац. Но оцу тӀем юкъехь долу хьалий, и ша долу хӀума вай Украинехь тӀом бина вара аьлла герой хуьлуш вац. Я Сири ваханарг герой хуьлуш вац. Герой я шен Нохчийчохь, нохчийн мохк, нохчийн нах ларбеш тӀом бинарг, и ву герой. Цига ваханарг майра а вуй, молодец вуй, шадерг дуй. Амма, ну, къоман герой вац и. Тахана цкъа а Нохчийчохь топ ца кхуссуш, аса дӀа а вахана, Сирехь тӀом бинехь я Украинехь тӀом бинехь, цкъа а цхьана муьжгичун топ ца кхуссуш, я царна дуьхьал ца леташ, со дӀа а вахана, кхечанхьа тӀом беш со дӀакхелхинехь, гӀазот хир ду сан, сан нигатте хьаьжжина шадерг хир ду, амма нохчийн герой хир вац цунах. Майра хир ву, и шаверг хир ву, и Сирин герой хир ву, Украинин герой хир ву, и нохчийн герой хир вац. Уьш ма гӀо ма дай, шаверг герой хила везаш ма вац, шен ла тӀом бе герой, аттло къоман сий, къоман турпал атталуш ма яц, халли, ну, дуьххьара тӀом дӀабаьлча мел а сий дайара, медалший, муьлш бу ца хууш берш, явно агенташ, сотрудник, офицер ФСБ-н къоман сийш луш, дуккха хӀумаш ма дуй вайна хууш, церан медалей сий дай гӀерташ, дуккха къа ма хьийгари. Аца тӀехь болх бан беза-кх вай, хӀей нах, хӀей, тӀом ца беш, тӀом бер боцуш аьлла. И бохург дац преступник, сацо ца веза. И бохург ду, къоме кхайкхам бина, хӀей, къам, хьалагӀатта, вай лата деза аьлла. ХӀан-хӀа, ца деза. Украине, хӀинца и украинчан ца деза къамел хир ду, ас деш дерг, американчан, англичанчан ца деза къамел хир дуй. Но тахана вай нохчийн къоман ойла еш, и хӀума вай, и Ӏалашо вай дуьххьара хилахь, вай тӀом бе аьлла, цхьана дагӀа аьлла ца деза. Шена лаьий, цигахь санна чӀир эций, комфортно, пятизвёздочный, джихад дай аьтто болуша, кху дуьнен чохь тахана меттиг яц, шена лууш верг, Ӏама кхидерг дан. Но ас Украинехь тӀом бинийрий, со хӀун а динарг варий бохуш къамелаша, иш бакъдерг дича нийса дац, но цигахь Ӏама а Ӏемма, герз леладан а Ӏемма, американцаш, украинцаш юкъаметтиг а нисдина, шадерг дина, и хьан цӀа веача, цо вайн къоман боккха пайда бахьар бу. Боккха пайда бахьчо. Дуй ша лела ма веззара цига лела а лела хьан вагӀахь. Иштта цхьа мыслеш юкъош дац, вай тӀом бан ца беза аьлла хета-кх суна. Цу тӀера, может, сан ошибочный мнение хила ю, кхин а ю, но тахана вай геноцид дан лайна дац цаьрий, может, ошибочный алсам хета мегар сан мнение. Тахана вай чӀогӀа ницкъ хилла къам ду вай. Вайна ца хаьа вайна хилларг хӀинца а хӀун ду. Да, къонахий дӀа ца войла вай, майра а дисина вай, шадерг долуш ду вайца. Нохчалла ца яьлла вайгара, дӀа ер а яц, мел чӀогӀа вай Ӏарбой дан гӀерта, гӀаьскхи дан гӀерта, вай муьлхха дан гӀерта, вай нохчий дуьсур ду, Дала мукъ лахь. Мел чӀогӀа всю жизнь Россия Ӏийча, гӀаьскхашна юкъа Ӏийча, нохчалла нохчий вуьсуш ву, вуьсур ву, Дала мукъ лахь. Иштта Step by step олу-кх, шаг за шагом, цхьацца ког боккхуш, вайна хӀун хила а хьош, дӀа а, са а хьош дац, вай дӀадоьлхий. Цхьаннах кхера а ца кхуьйсу, вай кхера хӀума дац, вай нохчий ду, Дала мукъалахь, вай кхера хӀума хир дац. Вайна динарг, шаьш динарг шайга далуш дерг дина бойла вай къоман. Боху ас, вуьшта потеряш хир ю вай, вай боьха мостагӀа ву вайна дуьхьал ваьлларг, дина дуьне ду хӀинца цхьа дика вайца. Вай дац цу дуьненна, и дуьне ду хӀинца вайца, вай дуьйла делла, и некъ дӀабахьа, аьлла, тӀехь дӀадоьлхуш а ду, Дала мукъалахь. Дала толам лойла-кх вайн. Так, вай тӀом беш ду, мичахь бина тӀехь ахь тӀом, хьо хьайн Россия ваьхьна саг ву, ахь хӀун дийца те боху. Так, Аслан, тхуна хӀун совет лур дара ахь Европехь Ӏаш болчарна, вай къоман хӀун пайда балур бара тхоьга? Со ву вара и аьлларг, хӀара дуьххьара аьлларг, хӀара Денди ву вара. Денди де. Ассаламу алейкум, Аслан, ша волу гӀалахь кхуй Германехь, окху болх бича бахьа дара. Алла, ва алейкум ассалам. Да, нийса боху, нийса боху-кх. Массарна а хуьлу, ва алейкум салам, массарна а хуьлу, Дела реза. Так, Денди, хьуна жоп ца ло хьуна, ас вай къам дара дийцинарг, ну, доцца ло-кх ас хьуна. Так, Аслан, тхуна хӀун совет лур дара? Валлахь, со ву никкег вуй, суна иштта советаш дала охьахиъна луш Ӏаш ву со, валлахь, шуна советаш дала хьакъ долуш, я хьекъал долуш вац, просто вай дуьйцаш, сайн хетарг ду ас бохург. Вай кхузахь дерг, хӀинца информационно болх бар, и цхьаъ дара вай, просветительский. Адамина дискуссия, нарратив юй вай, и навязать де адаман. ХӀунда аьлча муха хуьлу, адамийн психологи муха ю. Кхо-йиъ новость дийнахь бен дӀалаьцна яц саги. Цул тӀаьхьа тӀеяккха йолаелча, и шаьш йой, коьрта чохь, мозга чохь восприятие дӀалаьцна яц. Кхо-йиъ ю и новость. ТӀаккха вайна хӀора дийнахь Хабибс цхьаннен буй тоьхна, Чамаевс вукхун мийра тоьхна, вукху, короче, бераш дахана, автомат кхоьссина, пленный, и вообще концерт ю, оцунах лелаш. Иза повестка ю цара создавать деш, информационно. Бен да а дац, вай олу, иштта кхинаш дӀабуьгу дела, шийнаш дӀабуьгу алийта. Иза ду деш дерг. Ну, у них задача создавать информационные повестки. ХӀора дийнахь шиъ-кхоъ повестка информационный чукхосса йиш ю, информаци вайга йийцийта. Иза оцунах гена довла деза вай. Церан пропагандах поддаваться ца дан. А вай дан дезарг, и вай нарративша, направление Дудаевн некъ, и аьлча адам атта кхетар ду. Просвещение вай дан дезарг боху ас, со ву бохург вуй хьоьга. Вай нарративш ю признание геноцида чеченского народа, хӀинца уже на основании решения парламента Украины вай и бан йиш йолуш ду. Юха на основании решения Литвы, Латвии, Эстонии, Эстония, ну, уже дина, хӀинца байракх хьалха кхача йиш ю, эстонский хьалатосур ю вай. Россия спонсор терроризма, террористическая, спонсирующая террористов, терроризм. Иза ду вай дийца дезаш дерг. Вай пачхьалкх муха хила ю, Дудаевн некъаца вай дӀадахча, вай конституци 92-й год. Ну, аш кху каналехь вуьшчарна массарна вай цхьаъ ду дуьйцург даимана. И хӀума навязать дан дезаш, и повестка дня вай хӀора дийнахь чукхийса йиш ю, и не информационный, цара чукхуьссург ю, и перебить еш, вайнаг ю-кх вай чуйилла езаш ерг. Вай и видеош хьийда а еш, цара олург, вай исторически, Дудаевс олург, кхечара олург, хӀораммо и самый атта а ду и, безопасный ду и, хӀинца вайга далуш а ду и. Видеош чукхуьйсуш, вайна дика хеташ верг нийса аьлларг чукхуьйсуш, вайна вон аьлларг, нийса ца аьлларг иза чукхуьйсуш. Иза болх бу бан безаш берг. ТӀаккха нохчийн мотт бу вайна ларбан безаш берг. И борьба с российской агентурой. И агентура гучуяккха езаш ю. Ма-ярра, уьш дуккха а бу шуна, хьагуш берш бу шуна уьш. Гуш боцурш а, дукха берш а, гуш боцуш а бу уьш бан, но гуш боцуш дукха берш вай ду шуна. ХӀумма ца деш Ӏаш верг, вистхила йиш йоцуш Ӏаш верг, хьал цӀера нах хьийзийр бу бохуш Ӏаш верг. Иштта хийтта-кх суна, и дан деза аьлла хийтта-кх суна, пока что дац. Собар делаш, бехк ма биллаш шайнах. Алло. Ва алейкум салам, сан TikTok чохь, YouTube чохь стрим ю йоьдуш, ваша? Хьа, хьа, хьа. Ала, хьа ала. Мегар ду, ас дӀатухур ю, мегар ду. Давай, давай. Аха. Давай, давай, связь верну, да. КъинтӀера довла, бехк ма билла. Так, дуьйн. Бехк ца биллар дуьйху. Хьаечча, хьаечча. Цхьаъ хилийта теша. Так, ну, иштта хӀума ду. Чеченский не понимаю, но лайк обязательно. Доброй ночи. Ил-ли. Дуже дякую, баркалла. Религиозная тема — это бальзам на сердце ФСБшникам, которых мы оставляем козырь перед Западом. Не ведитесь на эти провокации. Аслан, вай цхьанна уьш гулбелча ца тоьхча дош дацара царна. Так, даже 1 миллиметр разности, рассчитанный на большое расстояние, приводит к колоссальному смещению от изначально запланированной точки. Да, жоха, и ду-кх вай дуьйцу. Кратцы уьш путлеровцы ю, их надо гасить. Да. Денег нет, но вы держитесь, найдётся деньги, поможем. Так. Ассаламу алейкум, буьйстикай, ва алейкум салам, марша догӀийла, марша догӀийла, ша дешиг. Гуьржий а бац Нохчийчу хьегӀош, я багахь йоккхуш яц, йоккхуш а. Бац, гуьржий бац, гуьржий, вай, гуьржийн вай конкуренташ ду шуна, на самом деле. Цу Кавказе вай охьахевшинчул тӀаьхьа гуьржашна сагатдо гуьржаша цу хӀуманна. Бала болуш санна хийтта-кх суна дац, дружить до аьлла мегар долуш, общаться до цаьрца, кхин а ду. Дика биста а хуьлу, шайн кавказский гӀиллакх а иштта долуш ду гуьржаша. Амма вай вай гӀиллакхехь нормально чекхдовла деза-кх цу гуьржаша, цхьанна а царех вай довла йиш яц, вай соседаш бу уьш, но цара хьеха ца до, это факт. Наггахь хьагӀдар доцург дац, кхин хьехаш дац. Так, ассаламу алейкум. Так, причём геноцид чеченского народа 44-го года Европарламентом признан ещё 26 февраля 2004 года. Да, и геноцид цара йийцинарг, цара и геноцид. Цу геноцидах цу парламенте кехат яздина ву со. Ас яздина, юха кхин болчара подпись йиттина, дӀатесна со и письмо. И боху, и 44-го и геноцид яра цигахь хилларг, и цара признать динарг, и бохуш ву со цара динарг. Так, вкратце уьш так. Да, тӀаьхьарий, ну вот от этого мы же их охраняли и спасали, эрам ду. Да. Так, Аслан, так, было, так, было. Очень мало внимания уделяют Дагестану. Это слабое место Москвы. Бить нужно по слабому месту. Это нужно иметь в виду и нохчи, и Украине. Слабый хӀунда ю? И раскачать балур бу аьлла хета уьш. Вала шайн эзаршкахь и кӀентий леш хенахь, уьш бойуш хенахь, ца дала делара и раскачать. Просто нах митингаш ара а бойла, гӀов яккхийча долуш долу хӀума, и ца дира-кх цигахь. Суна ца хета Дагестан гӀоттар ю аьлла. Суна хьагарехь Дагестанна уже дог диллина ю. Бекъана бу уьш чӀогӀа шайн юкъахь. Признание оккупации Ичкерии геноцид благодаря нашим батальонам, факт есть факт. Да, это тоже факт. Къамел дац цу тӀехь, батальонаш вай цигахь яцари, и къамел дан меттиг хир бацара. Это тоже факт. Аслан, лично для меня воюющие чеченцы Украины лучшая часть из нас. Без них и это признание не было бы. Это моё мнение. Нет, тӀом беш берш ма нийса бац ца боху ас, лучшая часть ю яц ца хаьа суна, но ша ег ю яц ца хаьа суна, тӀом беш йолу часть ю, вай лучше ю яц. Поэтому тоже слишком иштта дац ас. Вы бы слышали, как на ГБшном дожде вместе с гибнёй Кавказского узла обсуждали дешёвые под русские понты Дырова, как чеченские традиции. А, Кавказский узел дождь, йойш ма ю вайна. Да. Подонки, да он. Подонкообразные. Так, жа, так, тӀом ца беш, толам баккха, ши хӀума уьш, хьекъала а, собара а. Марина Исаева, иза чӀогӀа хьекъале элира-кх. Иза вайна хила дезаш ду, и вай ца хилча йиш яц. Дудаевн некъ бац, иза нохчийн къоман некъ бу, Джохар хьалаваьлла волуш, и некъ персонализировать бан мегар дац, а то получится наподобие Ахпан некъ. Хьамзат, абсолютно с тобой согласен, но цхьа хӀума ду хьуна. Вай хӀинца ша бега ма буй, вай хьабуьйцуш бега некъ, тахана Масхадовс дӀабаьхьнарг маршонан некъ бу, нохчийн къоман некъ бу. Докка Умаровс дӀабаьхьнарг маршонан некъ бу, вай, ну, толаман некъ бу. Абдулхалимс, Басаевс, вай массо лидеро баьхьнарг и бу. Амма цхьа жима отклоненеш ю-кх цу хӀуманна тӀера. Например, замена Конституции, там, и цхьа хӀума ду. Ну, иштта цхьа хӀумаш нисло-кх цу юкъе. Цундела и бохург ду сан, вай определить дан, нохчийн къоман некъ бу и, амма 92-й Конституци, Джохар президент волуша, и Кадыров Ахьмадан некъ бохург ма, иза кхин вон хӀума дацара иза, на самом деле. Это персонализация и в каком направлении мы идём бохург ду и. Иза вон хӀума дац иза. Единственное, некъ бу-кх, предателийн некъ. Цундела бу-кх и вон некъ. А вуьшта ма хӀун ду дезарг? Кадыровн некъ боху цара хӀун боху? ТӀом ца барий, маьрша дагӀарий, маьрша-м ца хуьлу цунах, тӀом боцуш дагӀарий, и ду-кх цара боху, и ду-кх основной. А Дудаевс боху тӀом болуш санна, Россин муьтӀахь ца хилча, беш хилча Россино, вай дан хӀума дац и цу хӀуманна. Цундела иштта цхьа кхетам атта хир болуш вай, мича тӀедогӀуш ду, я Доккас дӀакхайкхина Имарат Кавказан тӀедогӀуш ду вай, хотя и Докка, и Дудаев цхьаъ ма ву, и ши герой ву, и ши новкъа са дӀаделла ву, и ши оха некъа тӀехь. Ну, законно чекхбевлла нах бу уьш. Цхьа вообще ала хӀума доцуш, шайн некъан гӀалаташ-м массаьргара дийлина. Цундела иштта цунна бохург ду сайн, кхетам хилийта. Вуьшта ма бу дера вайн нохчийн къоман некъ бу хӀара, вайн нохчийн къомо дӀахӀуттуш некъ бу хӀара. Так, аса и сан коьрта чохь ю-кх информационный бардак. И еш ю-кх цара вайна. Силы из-под холопства не выйдут. Делахь ури тера хеташ, бакъдерг дийцича. Со а ву. Так, не надо насильно тащить за уши у независимости наших соседей ингуши, например, не мыслят себя без России, также и Дагестан. Не, цхьаммо цхьа юкъе узо ца веза вай. Цхьа юкъе узо вийш вац вай. Вот тахана вай украинчу юкъе иза ма ца до вай, ца дой, ва хьуна независимость ас лур ю хьуна бохуш, вай и бохуш ца хилча. Цундела вай цхьанна юкъе иза дан ца деза. Но уьш вай соседаш а бу, царна юкъахь нормально нах а бу, суьйли буьйцу, гӀалгӀай юкъахь вай цхьа къам ду, декъаделла кхин ши къам хилла вай. ХӀинццалц цхьа къам хилла хьадаьккхина ду вай. Цундела цхьана агӀо с уважением эр ду кхин гӀиллакхехь, респект да деза вай, амма вай цхьа а вытягивать ван ца веза. Вай государственный, вай национальный интерес, вай государство лар ца йой, цунах вайна тахана хилларг, селхана хилларг хир ду вайна. Вай Дагестане дахана, Чабан-Махе, Кара-Махе хьайоккхуш гӀо дира, всё. Цунах гӀуккха-м ца хилар гӀаьскхашна, амма шайн цӀенош делайтан иза вай дина аьлла довесок Дагестане баханча. И тӀе а кхоьссина, гой шуна, террористаш ма бу уьш аьлла, хьан чу бахка шайна дуьненна хьалха бахьана дара. А кху дуьнене муха ду хаьий шуна кхин а вай олу, о, царна ца хаьий, изий, важий, юха а дукха и буква закона боху дуй. Главное соблюсти букву закона, олу кхара. Ну, нийса дац иза. Духи, смысле, дух боху дуй. И закон яздар ма дарий ду. А и яздинарг а доха ца дой, тӀаккха а и закон соблюдать дина ду. Цуьнан смысл а кхин чу йиллина, яз ма дарра деш, но кхин маьӀна долуш а дина, тӀаккха кху Западана дӀагойту. Хьовсийша, чу баьккхина, тхан территори ма ю, тхан Россия ма ю, хӀара чу а баьккхина, тхо бойуш бу. Хьовсийша, бородатый бу, хьовсийша, исламисташ бу. Ну, тӀаккха кхара олу, ну, он не напали там, иза вай хьийзадан буьйлало, американцаш дуьххьара тӀелоцуш дацара иза. ТӀаккха ту вай хьаьвза шайн цӀенош лелайта. И всё, атомная электростанция Волгодонскехь йолу, 17 километр, 16 километр, 16 километр юххе йолу атомная электростанция, дом оьккхуьйту Волгодонскехь. Юха массанхьа атаковать йо, кхеран посольствош, международный институташ, ПАСЕ, Европарламенташ, дуьнен тӀехь мел ерг ООН-ш, тхан цӀенош лелош ду, тхо дойуш ду. И юкъехь шайн агентура ю. Агентура ю, полезный идиоташ бу, агенты влияния бу. Цара подхватить йой. Всё. Уже дӀайолаелла и каш. Ты уже не докажешь, что ты не верблюд. Дуй, доказать дийр ду, но уже хьо ве а вийна, хьуна тӀе волу танк яьккхинчул тӀаьхьа. А доказать дина дан дац. Цундела и цхьа шаг, ши шаг, пхи шаг вай ойла еш ца хилахь, чӀогӀа пачхьалкхашна юкъахь, ницкъ болу пачхьалкхашна юкъахь, вайна ларадала атта хир дац. Вай доьналла тоьар дац, вай ницкъ тоьар бац, вай майралла тоьар дац. ХӀунда аьлча и доьналла, и ницкъ шадерг а, цхьа бомба а тухий, и шаверг вий а вуй, дӀадоккхуш ду цара. И идея-м юьсу, но и идея дӀагӀуш болу нах ца хуьлу. Иштта цхьа хӀума ду-кх. Цундела вай чӀогӀа, чӀогӀа ког, цхьацца ког боккхуш, мича боккху а хьош дӀаэхдийш ду-кх. Мы должны говорить только за свою временно оккупированную страну. Абсолютно, Джохар. Кхийтар сосан. Именно из-за этого, что этот предатель режет слух, это слово чей-то не. Да, им ду, бакъдерг дийцича. Им ду, но тхан вай Дудаев, сий деш Дудаев вай айвара, цуьнан цӀарах гӀала а туьллуш, цуьнан цӀарах программе школехь кхета а беш, объяснять деш, вай и ца дой, дӀагӀуш болу некъ хуур дац вайна. Культ личности яц шуна иза. Иза просто обязательно хила езаш исторически, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, иза ма вац и культ личности. И, но цо дӀабаьхьна некъ бу и буьйцуш берг. Что этот человек сделал оцу шен некъа тӀехь? И почему нам это нужно? Иштта хьаоьцуш ду и, дин тӀера а оьцуш ду и, Эйнштейно открытие йинчу хенахь, иза а оьцуш ю, Пифагоро йина йолу, иза а ю вай оьшуш, шадерг а оьшуш ду-кх вайна, цу саго дӀабаьхьна болу некъ. Дудаевс баьхьнарг вай къоман направление некъ бу. Цундела школехь обязательно и преподавать дан деза, как становилось государство, Дудаевн гондахь берш. Вайна истори хийца хьовш бу шу, хьовш бац, хуьйцуш бохкуш бу. Уьш а бу хуьйцуш, Кадыров дӀа а ваьккхина, гӀаьскхашца а буьсуш. Кху юкъе хьийзинарш бу Кадырован, окху агӀор леллачарех бу, вай агӀор леллачарех бу, Кадырован юкъахь болу нах. А вуьш а цкъа а вай агӀор ца болуш, всегда за Россию хилларш. Уьш ма буй, властера вац ца деш берш. Саидмагомед Какиев ву цигахь, Руслан Кутаев ву цигахь, кхин бу кхуьш, масалан, Алханов ву цигахь, масалан, бу уьш цигахь. Вот и нах а тхо всегда Россица хилла ду бохуш Ӏаш бу. Уьш бу Дудаевс, Дудаевн гоно, вай Ӏедало лелхабинарш. Уьш бу вайн дуьххьара тӀом чу беанарш. Основа основехь лаьттинарш. Уьш юхабахка гӀерташ бу. ТӀаккха уьш муха бохуш бу? Тхош хьалха ма-дарра, тхо Хасбулатов вар ду, тхо Гантамиров вар ду бохуш, Завгаев вар бу бохуш хьабаьхча, цхьаммо тӀелоцур ма бац уьш. Цара вайх ду олу шаьш, маршо некъа тӀехь болу нохчий бу. ТӀаккха цара и муха олу, Кадыров враг во цара. Веккъа цхьа Кадыров враг во. Наггахь вай ца дитча, гӀаьскхи хьахабо цара, а вуьшта-м Кадыров, Кадыров, Кадыров. Цхьа дика болу оцу Кадыровн кӀентий кхиа а кхиъна, и цхьа блогерш бу-кх, и даиман и Кадыровш. Цхьа дика болу и тема уже чекхъяьлла, и цо шадолу дуьнен тӀехь мел долу хӀума дийца охьахиъча, теманаш чекхйолуш вуьсу цо. И Кадыров вуьйцуш болу нах бац. Делан къинхетамца доккха Доккха, боккха аьтту баьлла-кх церан хӀинца, даьлла шайн болх бан а церан таро хир йолуш. Кадыров бераш даккхий а хилла, хӀинца уьш юха шайн тиктокаш яхь буьйлабелла, шайн видеош яхь, иштта информационный инсайдерш хила буьйлабелла уьш, ньюсмейкерш хила буьйлабелла уьш, и вот хӀинца уьш бийца болабелла. ТӀаккха цу тӀехь лаьттар ду вай, ю Кадыровн берийн бераш дуьйцур ду, ю Кадыровн берийн бераш дуьйцур ду. Иштта и дийца а дуьйцуш, Ӏийр болуш бу хӀара нах. Нам нужно в этом, и наха, хӀинца и тӀебогӀуш берш буй, хӀинца и Кадыров дӀавоккхуш берш. Цара истори шайна агӀо нисйийр ю. Со хьала Дудаевна юххехь лаьтташ варий, со эцу переговорашкахь варий, со окху меттигахь, короче, фронт латтош варий бохуш. Уже гуй буьйлуш бу. ХӀинца тахана ойла йича, со абсолютно цхьанна Ӏедал юххехь хилла, я цхьанна хӀуманна юккъехь хилла саг вац со. Со стороны наблюдателя, рядовой нохчий гражданин ву-кх со. Тахана суна хьа а веана, цхьа вагӀий, со тӀом бина ву, со доккхица хилла ву, со хӀун яа динарг хилла ву бохуш, къамелаш до. ТӀаккха хӀинца-м бу вай хатта нах. Хьажа, хӀара вуй доккхица хилла, хӀара вуй Басаевца хилла, хӀара вуй Масхадовца хилла, хӀара вуй Дудаевца хилла, хатта йиш ю вай. А хьа а боху вай, вагӀуш, тхо хӀара хилла, тхо важа хилла бохуш, къамелаш до, и получается, хӀара нах ша верг тӀом бина ву, а в итоге выясняется, всё не так. Елла йолу мидала бокъалла елла яц, йогӀуш елла яц, я даже йогӀуш елла хьабаьхкинарш а цхьацца берш. ДегӀа бийлан меттигаш ма хаьа вайна. До конца виснарг ву вайна везарг. Шен идея юхкхар йоцуш верг дуй, и ву вайна важнинарг. Оцу тӀехь латта дийш ду. Иштта бен хир бац. Цундела бу муьжгашца болу маза дӀабаккха безаш. Массара а. Так. Аслан, кроме Кадырова есть другой вариант? Есть, конечно, есть. Мы, каждый чеченец, вай демократия дехаш нах ду вай. Вай демократия боху, хӀора сега ду боху дуй. Кадырови, кхин веги, нах уьш чу кхуьйсуш, цхьаъ хила гӀертархи. Иза вайн луург дуй, хӀенах. Хьалха а ваьлла, и лууш вацахь, вай цунах вотум недоверия мы выражаем. Мы ему просто недоверие выражаем. Да, голосовать ца, да, цхьа хӀума ца, просто ца тийша вай цу олу цунах хьалха ваьлла. Кадыровех ца тийша, кхин вайн хьалхабойларш ца тийша. ТӀаккха хьан тийша ца хилча, вай гӀуллакх дац. А ца тешам гӀалата а долу, даже коррупци а хуьлу. Цхьа шеко яц, даже гӀазкхашца связи а волу вай лидер, например. Шен цхьа гӀуллакх лелош ма вуй, шен цхьа хӀума нисдеш волуш вуй. Это тоже допускается, цхьа сразу предатель вуй, измена юй дац цига. Но массо а хӀуманна тӀехь, хьо массо а хӀуманна тӀехь, ша дерг муьжгашца дерг, гӀазкхийн спецслужбаш дерг, ахча даар тӀехь, кхечунна тӀехь, хьо хилча, мы можем выражать недовольство любым лидером, Кадыров и хуьлийла, кхинаг хуьлийла. Вай каждый нохчи ву генерал, вай ваьш ду, вай хӀуманна дай. Вай нохчи къам делла а дац, окху пачхьалкх къомаца долу хӀума бала болуш, и хӀума иштта буьйнахь латта а деш, хьабохуш нах бу шуна вайна. Бу шуна вай. Вай ша долу хӀума долуш ду шуна. Юридический оснований стопроцентно массо а хӀуманна нис бух болуш ду шуна вай. Шадерг да, хӀинца цхьа хӀара вуй, важа вуй аьлла, саг ваьлча, мила ву хьо, мичара ваьлла хьо, ахь хӀун боху, хьуна тӀехь мел дукха нах лаьтта, хьох мел дукха нах теша, со тӀам юкъахь хилла ву, со тӀом беш лелла ву олу. ХӀинца, например, ну, я тӀом ца бинехь, политика юкъахь лелла ву. Мегар ду, сол воккха а хир ву, цу юкъе нисвелла а хир ву, цу хенахь бала кхаьчна лелла а хир ву. ТӀаккха другой вопрос, хӀун хилар цунах? Маса накъост висина хьоьца? Авторитет шен цӀе а йолуш долу нахах. Маса накъост висина хьуна? Маса тӀемало ву хьуна юххехь? Именно вай Нохчийчохь тӀемаш беш вай Ӏедал гондахь хилар. Дуккха а вопросаш хӀоттадеш, дӀадолий цигахь. Цу юкъехь ма Кадыров Ахьмад хила, Кадыров Рамзан хила, уггар первый чарна юкъехь хила бу-кх и нах всё время. И что? Итог ма юй главныйнаг. ХӀун пайда бина, хӀун зе дина. Цундела вай демократаш ду. Вай бакъонаш ю. Вай хӀора нохчичун ю и бакъон. Цундела вай шаьш долу долчу хьайнца, например, кегий нах бу вай, йоӀарий бу вай, кхузахь доьшуш бу вай. Шайн чурчара меттах баха беза, хӀинца анонимно еша а йоьшуш, хьежа а йоьшуш Ӏаш ма буй, грамотный болуш, образованный болуш. Например, суна хӀара лаьа, хӀинца цхьанне коьрта чохь доцург коьрта чу а деана шен Ӏилма хиларе терра цхьа политический хуьлийла, политологический хуьлийла, юридический хуьлийла, журналистский хуьлийла, дукха хӀума ду-кх вайна уьш, ша долу хӀума ду-кх вайна уьш. Цу жима саго ара а ваьлла шен болх бан беза просветительский. Обязательно Кадыров вийца везаш а вац, Кадыровн дена баха дезаш дац, хьайна кхерам хилийта, кхин хилийта, специально уьш дац. ХӀун программа какая? Например, суна гуш йолу программа, ша дерг кегийча, вайн долу хьал гича, суна гуш дерг, концепция обусловленной независимостью вай, Министерство иностранных дел, Ичкерии, предложить дина. 2004-чу шарахь ю, цу хенахь дара предложить дина. Иза полностью переделать дина, вайн накъостий дуккха а болх а бина цу тӀехь, цу тӀехь переделать дина. Но иза, цу тӀехь долу документ дац важный. Сам факт, идея какая? Иза вай тахана цхьа документ яза а дина американчан хӀора сенаторан дӀадохьуьйтур ду вай. Меркель тухур ду вай. Хьажа, цо хьажа Ӏайша, хӀара а ца мега шен юристашка дӀа а делла, хӀара а ца мега, хӀара а ца мега, хӀара а ца мега, дӀа а даьккхина, хӀара мега, окхунна реза дуй шу аьлла хоттур ду. Вот и момент ю вайна езарг, чтобы с нами кто-то пошёл на контакт и сказал, что оха шуна финансирование йийр ю, оха шуна протекторат йийр ю, оха шуна технологеш лур ю, оха шу, полици обучить йийр ю, оха шу пограничникаш Ӏамабийр бу, оха шуна, судьяш хуьлуьйтур ю. И полностью оцу тӀехь поддержка йийр ю аьлла. Иштта Америка йоларх, например, тахана Америки таро ма ю, и да, и ял, и хӀума лелада. ТӀаккха уже меттах дер даре. Но иза 100% аьлла. Бадиж, 100% Дела ша воцучун ца, 99% и хир ду аьлла хета суна. Вай куьг хьакховдина, и голосование Украине йинарг, и шадерг а кхин а хӀумаш ма дара, и цара елли Украина. Украину яран просто иштта сигнал ю и вайн елларг, куьг ду и вайн кховдинарг. ХӀун до вай? Вай реакци муха хуьлу? Вай хьера довлу вай, я чучу доьлху вай, я берт догӀу вай? ХӀун до вай? Цундела езаш ю и дискусси. И дискусси хир ю. Ца хила йиш яц. Вай дойуш ду. Всё, нам деваться некуда. Вай хӀора дийнахь мобилизовать беш дӀаоьгӀуьйтуш бу. ДӀаоьгӀуьйтур болуш бу. Юха шарахь а оьгӀуьйтур бу. Юха тӀедогӀу шарахь а оьгӀуьйтур бу. Шайн и дӀа мел лаьтта шайн режим, цара и вайн дийр долуш ду. Ткъа дойуш хилча, наха выход лоху. ДӀалечкъина, корта таӀ бина, ши лег таӀ дина, Ӏад Ӏийча а, вуьтуш воцуш ву, цхьаъ дан ма дезий, цхьаъ дан волало и. И дан волавелча, всё равно жизнь ма ю кхуза на карте лаьтташехь тӀаккха. И дискусси вай хир йолуш ю. Просто хьалхе йолаелла еза иза, тӀаккха хӀинца цхьа рамкаш хила еза вай. Цхьа центр силы хила йиш ю вай, центр притяжения. Вай честный а далахь, вай цӀена а далахь вай лелош дерг, вай деш долу хӀуманна вай нигаташ цӀена вай далахь, вай нах шаьш вайга ладугӀур ду, вайца хила ца беза уьш, вай бохучунна тӀе баккха а ца беза уьш. Просто цара вай дуьйцуш долу хӀума, хӀара делахь, хӀара нах честный бу, кхара Кадыров ма вийца даиман, Россия йийца, ФСБ йийца, вайн технологеш йийца, Америка доттагӀа хила а еза, Запад хила а еза, шадерг а вай кхетам болу нах, и кегий нах, йоӀарий, уьш кхетанчул тӀаьхьа, и ша дӀагӀур ду, шаьш болу-болчохь, цара болх бичахь, вай хаза а хеташ, уьш поддержать бийр бу. Единственное, вахвала а ца мега окху некъа тӀехь, кхийрвала а ца мега окху некъа тӀехь. Всё, кхидерг а, хьайн къоман хьо араваьллехь, турпал ву кхин. Молодец ву, йоӀ елахь, кӀант валахь. Президент йоӀ яха а ма еза вай, цхьа а цу тӀехь вай конституци тӀехь цхьа а ограничение яц. Цундела, так, саг президент хила везий, там, зуда юххе яийта ца езий, тахана зударша дина, дуккха а хӀума деш лаьтташ а бу зударшна тӀехь, дӀадаьхьна ду, нохчийн къам зударшна тӀехь лаьттина ду дуккха а хӀуманна тӀехь. Ду боккха агӀо бу зударш вайна хилларг. ТӀаккха вай наной бу зударий, вай йижарий бу, тӀаккха, дуккха а тӀемаш тӀехь дӀакхелхина бу, чу бихкина. Шадерг а вайна хаьа, вай ца дийцича а, вай зударий санна, къонахий зударий, цхьанний хила а ца хуьлу. Цундела президент хила еза зуда, саг хила а веза, кхин а хила дуккха а хӀума ду кхузахь. Ша вега включиться а дина хьал цхьа, Ваха ца вуьтуш долу къамелаш дуй, хӀара зуда юй, хӀара иштта ваций, хӀара хӀун яхьа динарг вуй бохуш. Ша деш кӀадда а доцуш, охьахевшина, короче, иштта хӀума ду-кх, короче. Мегар ду, давай шу комментареш юьйцу, ас дукха дийша ас. Дудаев говорил, что надо начать очищение внутри народа, которые предали свой народ. Цу тӀехь цхьа шеко яц, цу тӀехь цхьа шеко яц. Так. Так, в старину нашим предкам нужен был надёжный человек, чтобы он управлял одним районом. Им посоветовали одного жителя Чечни, который имел вес и уважение. И вот посланцы старца приходят к этому чеченцу. Так, хьадис дальше, Хьамзат. Асан, 19 веке русско-турецкий тӀам тӀехь русские выставили 300 тысяч солдат, а в Чечне держали более 450 тысяч солдат. Тахана Украина 200 тысяч, а Нохчийчохь 160 тысяч муьжги ву. Украине бухуьйтуш бац. Да, дам ду иза. Вай-м чӀогӀа важно ду. Вай карара довлий гӀаьшкхаши, хӀинца и церан система, Путино построить йина йолу система, иза тахана вайна тӀехь лаьтташ ю. Иза цундела Кадыровн нападкаш еш вайн западные поддерживать бо кхара разные блогерш, тайп-тайпана, шаберш Кадыровн тӀехь специалисташ хилла Ӏаш бу уьш. Цу тӀехь цара поддерживать бо уьш, хӀунда аьлча Кадыров дӀа а ваьккхина, и система йиссийта не против бу на Западе, да, как повернётся, дуьйна. Повернётся без выгодней иштта дерзе, ладно, иштта хир ду. Выгодней вуьшта дерзе, ну ладно, иштта хир ду. Хир дуй вайна, вайна хир дуй, вай Ӏад дуьтур дуй, вайна кхин хьалха заманахь дитинийра, хӀинца дуьтур дац бохуш дийца а ца дийш, хӀинца окху заманахь. Один на один людоеды цхьана клетки чохь вай дитина дуй вайна хууш ду. Дитар совна, цу людоедана богӀ-богӀ деш, вай мари тӀехь хьаъуьйтуш, баг чу а доьхкуш, Ӏийна а бу, иза а вайна хаьа. Цундела вай ваьш вай ца дахьа, вайн цхьаммо гӀо дийр дац шуна. Вай берт даккха а дийзар ду шуна. Вай къахетаме хила а дийзар ду шуна вовшенца. Вовшен тешам юха бан а бийзар бу, потому что по-другому пачхьалкх къам а дӀахӀуттуш дац. И вайн юкъахь даци, значит, вай хӀинца а дӀахӀотта кийча дац. И ду шадерг. Иза хьада дийш ду вайн юкъе. Тешам хьаба бийш бу, барт хьаба бийш бу, ларам, гӀиллакх шадерг хьада дийш ду. Массарна юкъе догӀур ду бохург дац, и массарна юкъахь барт хир бу бохург дац, вайн юкъахь хилла а ца хилла цкъа а, иштта цхьа единый барт. Вайн юкъахь отщепенцаш хилла, предательш хилла, юкъабоьхкина нах хилла, просто психически ненормальный нах хилла, разный тайп-тайпана нах хилла, цундела, ну, шадерг, шадерг къам нислур дац, но основной къам ма вай оцу тӀе да деза, догӀур ду Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум, дерзкий, ва алейкум ассалам. Как вы думаете, когда придёт мир в Украину? Алёнка, если говорить по-русски, сегодня стрим у меня на чеченском, ну, если верить Буданову, начальнику ГУР Украины, то к следующему лету Украина деоккупирует все свои территории. На что я очень тоже надеюсь. Аслан, после освобождения нашей страны нам надо интегрироваться в мировую экономику. Даже Приднестровье нашёл себе нишу, шьют маскхалаты для натовцев, не говоря про Сингапур и Тайвань. Абсолютно, Шульдамаг. Кхин цхьа а выход ма яц вай. Вайн хиндерг хиъча дац, шу мел чӀогӀа курадойр дара хаьа шуна, эй нохчий. ХӀинца вайн хиндерг вайн тӀекхаьчча дац, вай нийса дӀадолгӀахь. Вай юха а оцу муьжгашка вай мел чӀогӀа бала бу хаьа шуна цу муьжгашка вайца. ХӀунда аьлча вай, это их игла, Кощеева игла ю нохчий. Ну, вай маьрша довлар, мукъа довлар. Полностью морально, психологически уничтожить деш ду вай уьш, вай мукъа дойлучул тӀаьхьа. Вай маьрша дойлучул тӀаьхьа. Вай мукъа дойлучу хьовсийша, о дуьнен чохь Америки царна доттагӀалла хуьлура-кх вай, Америкиций, Англиций, англосаксонаш буьйцу вай. И шиъ бу, и главный шиъ. Вай цаьрца гергарло вай чӀагӀделла охьахевшича вайн паспорташ хьало. Оцу паспорташ тӀехьа, вайн нохчийн паспорташ тӀехь, любой дуьнен тӀехь хьайна луъучуьнга ваха йиш ю. Представьте, Россияхь вай дохкуш хенахь, оццул вайна тӀехь эксперименташ еш, оццул вай охьатаьӀа деш, вай вербовать деш, вай гӀулехь верг шайна агент хьаоьцуш, мелла а гӀулехь волуш, ну, царна шаьш бохург ца деш, и вуй дӀавоккхуш, дискредитировать веш. Вай использовать дина цу гӀаскхаша вай къам. И дӀаболу кхин ницкъ. Главная задача ФСБ, Кремль, эша, уьш жоьпе озабан. И дӀабаьлча хуьлуш ду вай дуьйцург. И дӀадолу, и дӀадаьлча вай дуьнен чохь массанхьа дан йиш йолуш, виза хӀоттае ца йиш, паспорташ долуш хуьлу вай. Ну, добиться надо будет, болх бан безар бу, цхьа а проблема хир яц, американцашка доттагӀа хила. Экономика юкъе догӀур ду вай. Кху дуьнен чохь массо а метташ хууш ду вай. Европехь ша болу мотт хууш бу нохчий. Представить де, мел йоккха трамплин ю вайн хуьлуш ерг. Вайн хуьлу хиндерг дуй, вай просто, и у нас будет тыл. И наше государство, вай пачхьалкхо, первый, самый главный дан дезаш дерг, вложение ни в нефть, ни в газ, ни во что, кхечу хӀуманна тӀе, именно адаман вложение еза. Школаш тӀера дӀаволавелла образование яла еза берашна. Школаш тӀера. 25 шо хан цхьа чкъор ду-кх иза. Тахана хӀинца 25-й годехь мукъа а дойла, 50-й годе вай кхаьччу хенахь, тахана 20 шо кхаьчна болу бераш а, я 10 шо кхаьчна болу бераш а, 45, 65 шарш хир ду цигахь, цу хенахь бойуш шайн пачхьалкхан дай хӀитта хан хир ю-кх церан. Цу хенахь вай совсем кхин хир ду-кх. Но хӀинццара дӀа а дирзина, вайна кхета а кхетта, вайна юкъера муьжги дӀа а баьхна вай охьаховша, нийсса ши шо, кхо шо даьлла, совсем кхин пачхьалкх хир ю-кх вай. Совсем кхин нах хир ду вай. Болх страшно дукха бан безар бу, амма совсем кхин пачхьалкх, кхин къам хир ду вай. ТӀаккха и джихад дуй дан дезаш долу, джихад вай деш долу, дан дезаш долу доккха джихад шаьшшица дар диккха вай. И шаьшшица джихад де, буьйхалла шена чу а ма яийта, шен доьзална, шадерга, амма дуьне уже хьаделладелла, мир открыт. Тахана интернет вай запретить яхь, вай тӀаьхьа дуьсуш ду дуьненна. И типа интернет запретить ца яхь, шадерга цу интернет чохь долуш ду. Цундела ахь граница дӀакъовла, ца къовла, уьш хьан хьайиллина яла, яца, хьан хьоьгахь ю, всё, интернет, доступ информации есть. К любой информации. Цундела хӀораммо нравственный, моральный иза молланаш болх бан беза, духовно-нравственное воспитание бохуш, цхьа хӀума, цхьа программаш дийр ю-кх муьжгаш вай Нохчийчохь. Вот и программаш хила еза, духовно-нравственно разъяснять деш, кхета деш. ТӀаккха самое главное, ООН юкъе пачхьалкх хьаоьцуш хенахь, миролюбивый пачхьалкх ю шуна цигахь оьцуш ерг. Цига иштта яздина ду шуна. Миролюбивый, мирный, дов ца деш йолу, мир езаш йолу пачхьалкх боху ду, миролюбивый. Иштта хила дезаш ду вай. Вай, топ яьккхина, тур даьккхина вай чудоьдуш. Да, вай хӀинца использовать дийр ду. ХӀинца, например, Украинехь шайна ма-тов ИГИЛ хила, шайна луъурш хила, главное, тхо тӀом беш тхуна гӀо де боху цара. А ю и дӀа ма даьллехь, всё, чус, до свидания, сан хьуьйза гӀуллакх дац, бала бац олу цара. А иза и хӀума нисдан деза. И хӀума лардан деза. Ихний ответ был такой: «Обманувши ты своего коня, ты не заслуживаешь доверия управлять людьми». Конь подбегает в надежде, что хозяин даст ему вкусняшку, а рука оказалась пустой. Увидев это, повстанцы ему говорят: «Всё, ты можешь никуда не ехать». Ты удивлённо спрашиваешь, что произошло. А, понял. И говорят им: «Поехали, нас прислали, чтобы ты управлял». Они выходят, этот чеченец созывает своего коня, пасущегося вдалеке, приманивая рукой. Да, чӀогӀа масал ду, Хьамзат. Аслан, Кавказера кхин къаьмнашна стен дуьйцу, шаьш восставать деш бацахь, и вай уьш буьйцу. Шаьш восставать деш бац, а вай уьш буьйцу. Нийса боху, ну, смотрите, вай хӀун дан деза хаьий шуна, оцу гӀиллакхах ца дугӀуш, рамки переходить ца деш, къоман тӀе а ца кхойчу. Къам дика ду, ша дика ду, но россиянаш ду. Россиянаш ду, хӀун де вай? Ну, бу царна юкъахь ца лууш. Хьадуьйла Ичкери, хьадуьйла даха. Шай шиъ шун теш саг валахь, шу нормальный нах далахь, хӀинца кхузахь цхьа ши процедура ю, 8 шарахь Ӏийр веза Германехь, хьайн гражданство хьаэца. ТӀаккха хьуна лаьий, Нохчийчу а веана ваха, суьйли ву хьо, я гӀалгӀа ву хьо, я кхинаг ву хьо. Цхьа а проблема яц, ши саг теш, ну, процедураш хила еза цигахь, я шен цхьа хан яккха еза, я ши саг теш хила веза, кхин хила деза. Всё, хьан чу а веана, маьрша пачхьалкхехь ваха вай тӀелоцу, мы рады всем. Пожалуйста. Цхьа а вай политический убежище а лур ю, гражданство ца лахь а сразу яла йиш ма яц и гражданство. Цхьацца болчу нахана цхьа гражданство туьйлуш бохуш, дӀасатуьйлуш цхьа хӀумаш ду. Тоже, это тоже недопустимо, хьан-хьанна и тийла. ТӀаккха в итоге иштта оцу тӀехь дӀадан деза. ХӀун разница ю Дагестане Ӏаш волу аварец ву и, я цу Дагестане Ӏаш волу там кумык ву и, я русский ву и, я якут ву и. Россиянаш ду шаьш боху цара. Вай россиянаш ду дов, россиец ду вай дов, Россия ю вайн чу еанарг, вай-м цхьанница дов деш дацара, вай Ӏаддитча. Ну, чу баьхкинарш, всё, извините, друзья, не получается так. Хьоьгахь киснахь паспорт долуш российский, хьо тхан друг а волуш. ХӀан-хӀа, тхан друг хир ву хьо, вай декъанчул тӀаьхьа. Я хьайн паспортан хьо муьтӀахь а воцуш, хьо полностью за независимость Дагестана, за поддержку еш вала. Ну, иштта агенташ чу бохкуьйту вайн, но иштта цӀенаша а бан ма буй царна юкъахь. И вот эх мы поддерживаем, уьш вайца хир бу. Но вай гӀо дан а деза, дош ала а деза, кхин а деза, но не больше. Цхьа а освобождать бан даха а ца деза вай, цхьа а хӀума дан а ца деза вай. Иштта аьлла хета суна. Может, я ошибаюсь, но вай уже масийттаза дагийна дела, окху тӀехь вай хӀинца геноцид вай лайна дела, цхьанна а вай юкъа ца озадайта лаьара-кх суна. Я Украине тӀам юкъе озадайта а ца лаьара суна. Къам ду юкъа тӀе ша вега вада вега чу вадита. ХӀан-хӀа. Лаьий? ХьалагӀатта дӀагӀо. Цхьаьнниг тӀом бан вула а ца бохуш. ТӀом бан лууш верг некъ карийр бу. Как-то так, дуьйна. Так. Вай мукъадойлча, дамал дӀамана мукъадехкхи санна, дегӀар дукха вай, дамал дахана мукъадех. Вай мукъадовлчий, дамал дахана мукъадехкхи санна, дегӀар дукха вай. Дала мукъалахь боху Джарс. Дала мукъалахь. Ихний ответ был такой, потому что соката это читал. Так, молланаш цхьа хӀума дийр дац, уьш артисташ санна нах бу, тӀедеана Ӏедалан мега царна. Да, иштта бу уьш, уьш цунна деша бахана бу уьш, шайн сиска лаьа бахана бу уьш. Так, совершенно бред. Так, блогер Романов элира, со гал ца яьллехь, какое место в России занимают чеченцы, чӀогӀа дика элира. Блогер Роман элира, со гал ца яьллехь, какое место в России занимают чеченцы, чӀогӀа дика. ХӀун элира цо, леди? Аса, у нас нет выбора. Или они нас, или мы их. И муьжгаш вай хӀаллакдийр ду, я вай уьш бийр бу. Вайна вай дайша бакъо ца елла муьжгийн лай хила. Да, Чирей, именно и ду-кх экзистенциональная угроза. Олу цунах. Угроза выживанию. Или мы выживаем, или они выживают. Дан хӀума дац-кх вай. ТӀаккха суна, например, Россия дӀаяьлча гӀоле хета, нохчийн къам дӀадолчул а, я царех дӀа а тардала охьаховшул а. Мел и хала далахь а, мел нерешаемый проблема ялахь а, со кхуза хьавеанчул тӀаьхьа, кхуза Европе со хьакхаьччул тӀаьхьа, сан ойла еш Ӏийра-кх со, муха хӀун дича нийса хир дара. Вай я независимость кхоьллира вай. Ца дита вай, чу баьккха. Юха новый попытка йира расширение на весь Кавказ, да, дин Кавказ юкъа узар йолуш. Имарат Кавказ кхоьллира, цул Имарат Кавказ кхолли Басаев Дагестане вахана, цаьрца берташ беш, и хӀумаш леладира. Юха цунах провокация хилар. Юха Имарат Кавказ кхоьллина тоже кхайкхам бира, шадерг дира. Ничего не получается. Корта буй, Кремль чохь болу, Лубянкехь болу. И дӀа ца баьккхича, цунах гӀо кхуьлуш дац. Цундела вай независимости, вай байам болу наха чӀир эцари, и шадерг а кроется в Лубянке, Кремль. И церан и йогӀина и вайна гой, в прямом, в переносном смысле, уьш расчеловечить бина, вне закона бохуш ма бу уьш, Литвану, Латвину, Эстонину уже ма баьгӀи уьш, хӀинца Америке главный цо бохур бу, цхьа шеко йоцуш. И всё будет у нас в шоколаде, дац. ТӀаккха дальше дело времени, хьа а лоьхуш ду, и террористаш муха лоьху, Интерпол чу а кхуьйсуш. Как положено, в рамках действующего закона, хьа а лоьхуш, вай жуьпе узар бу. И корта дӀаболий, тӀаккха далур ду-кх вай. ТӀаккха вайна юкъахь йолу агентура юй, царна тӀе болх а беш, Ӏаш йолу, хӀинца сагатдеш, 100% наб ца еш сагатдеш хир ма буй и нах, Кадыров вара, кхиберш агенташа, хӀинца хӀара тӀекхочуш ду кхара бохуш. Цундела они начнут активно работать. А нагахь санна и корта церан кураторш дӀабовлий, всё, церан дан хӀума дац. Вай шаберш бойур бац. Нах ца байинчаьрга я цхьа а хӀума бохур дац, балха дӀа ца эцарий, иштта хӀумаш хир ду цигахь наказанеш. Нах байина, цӀийш Ӏийнина болу нахана бакъдерг дийцича. ТӀаккха дан хӀума дац вай царна. Цара шайн некъ шаьш хаьржина бу дуккха дуьйна. Цундела и корта бу-кх болх бан безаш берг. Цу кортана дуьхьал болх бан безаш бу. Массанхьа ФСБ, ГРУ юкъа йийца езаш ерг. ФСБ ю главный. Так. Хватит нам спасать мир, давайте спасать себя наконец-то. Да. Вот такие люди, как эти повстанцы, нам нужны при выборе нашего лидера. Да, Хьамзат, кхийтар со, нийса боху, да, вайна цӀена саг веза, цхьа саг а ца веза, дуккха а веза вайна, хӀора пачхьалкхе а веза, ша вега а аравала веза. Хьекъал де, грамотныйнаш бу вайна, хӀинца тӀемалой бац вайна безаш, вайна юристчий, журналистчий бу безаш хӀинца дуьххьара. ХӀораниш йиши болх бу, иза тӀемалочун санна опасный бу и болх. Цундела майра а волуш хила веза. Ларва а веза ишнаг араваьлча, эша организоваться а деш, цунна безопасность ларъеш, хӀума дан а деза. Ну, болх бу-кх вай бан безаш. Так. Нефть Ичкерии должна транспортироваться через порты Грузии. Ичкерия должна жить как ОАЭ, Катар, Норвегия. Было бы чӀогӀа дика хир дара иштта, амма кхин цхьа а ю вариант. Вай Каспийский море чохь, вайна порт арендовать ян йиш ю. Кхечанхьа ю вай корабльш хир долуш дац. Дуьнен чохь разные, иза а хилла шуна вай цхьацца проекташ дац. Дуьнен чохь разные островш тӀехь кхечанхьа хьайн корабльш оьций, хьайн выход море яцахь, через Каспий кхечанхьа качать деш, через Грузию. Ну, Россица цхьа хӀума хила ца деза хаьа суна вай. Мел чӀогӀа вайна царех пайда бер бу аьлла далахь, цаьрца болу маза дӀабаккха безаш бу. Хотя бы на время 20 шаренга баьккхина, 30 шаренга баьккхина, чкъор кхиалц, да, цхьа чкъор хотя бы вай мотт Ӏамбеш. ГӀазкхи мотт ца хууш царна, кхин метташ Ӏамдеш. Вай цхьа миллион бен бац, цхьа миллион, ах миллион, ши миллион бен хир вац дуьнен чохь нохчий. Цундела кхин мотт, английский мотт бу суна гуш берг, вайн уггар карийна берг, вайн оьшан берг. Иза развитие и технологеш хир ю-кх вай церан. Грет Грот, со ца кхийтара аьллачунах, хьо муха стаг ву хьажа. Ва итрерш, боху и засранец, ва итрерш. Со ца кхийта, Закаев, хьо муха стаг ву хьажа, ва итрерш, боху и засранец. Со ца кхийта а бохучунах. Со муха стаг ву хьажа, со Закаев хьийжа виш вац, со муха стаг ву. Хьовса, Миша, хьовса, но, са ма гатде. Аслан, представляешь, какими мудрыми были эти наши старцы, когда имели таких мудрёных, проницательных посланцев? Да, да, и бакъ ду. ХӀинца вай хила ма деза, Хьамзат, вай дац кхин тӀаьхьадисина, церан йолу опыт йолуш, цаьргахь йоцу знанеш йолуш, уже гена даьлла хила дезаш, царел мудрый хила дезаш дара вай, дам царел Ӏовдал хуьлу вай нагахь. Нохчийн мотт вай гӀиллакхаш дан дийр дуй вай, иза хаа лаьара-кх. Нохчийн мотт вай гӀиллакхаш дан дийр дуй вай? Ден дийр дуй вай? Иза хаа лаьара-кх. Яна бац, самый главный нагахь вай нохчийн мотт бу шуна. Ша долу хӀума фундамент ю шуна вай нохчийн мотт. Массо а хӀуманна. Тахана ас гӀазкхийн матталахь стрим йичи, нохчийн матталахь йичи, мел тайп-тайпана вай. Нохчийн деш, хӀора дош чулацам бу, цхьа конкретный дош хуьлу, гӀарчӀа. Масийтта маьӀна долуш а хуьлу вай цхьацца долу дош, амма и олуш долу дош чӀогӀа чулацам болуш хуьлу. Вай нохчий хилар, вай нохчий мотт бу шуна самое главное. ТӀаккха цу нохчий маттаца догӀуш нохчий гӀиллакхаш бен дац. Тахана нохчий мотт а буьйцуш, и нохчий а воцуш, цо нохчий доцу гӀиллакхаш цо лелош хенахь, мел новкъа догӀу вайна. Суна дохку лично, например, нохчий а воцуш, я йоӀ хуьлийла, я кӀант хуьлийла иза, нохчий а боцуш, цара нохчий мотт а буьйцуш, бан ма буй цхьацца дешнаш хууш, иза важа болуш, ша нохчий ву моттийча, цо и цхьа Ӏесамаш дийча новкъа дохку вайна, хӀунда аьлча и вай гӀиллакхашца догӀуш доцу дела. Я нохчичо лелийча а до гӀиллакхах араваьлча. Цундела вай гӀиллакхий, вай моттий, вай динний, и вай хир долуш ду, вай бусалба дин. Нохчий мотт а, вай нохчий бусалба хиларе хьалха хилла ду вай. Дуьнен чу ма-дойллинехь нохчий хилла ду вай, нохчий мотт. Бола ма-беллинехь вай нохчий дуй определиться дина ду вай. Динна тайп-тайпана ду. Вайна юкъахь бу шииташ а бу вайна юкъахь. Делан, хӀинца бу антитеррорс олу, кхечара олу ца хаьа суна церан. Ӏакъида ю цара, цаьрца аса и дийца а ца дийцина конкретно. Но шен цхьа взглядаш йолуш нах хила йиш ю вай, да, нохчий болуш. Но нохчий моттий, нохчий гӀиллакхий, и вай объединяющий, вай скрепа ю-кх иза. Дера, меттабало безаш а бу, и вай бойуш буй аьлла нохчий мотт американцаш бу шуна, ЮНЕСКО ю шуна, вай мотт бойуш бу аьлла вайна цу тӀехь поддержка еш. Тесна вай ца дитар. Вай шу мел доккха гӀо дуй. Вай не знают суть, дукха шайн ницкъ а ца беш. Эцу радио Маршо шу хьаийллина, цу чу журналисташ хьаэцна. Даккхий зарплаташ хӀиттеш. Уьш мел чӀогӀа болх бан условияш йолуш нах бу хаьа шуна. Цу радио Маршо тӀехь берш а, Кавказ Реалии тӀехь, кхин нохчий бан ма буй цигахь. Суна дукха йоцуш бен ца хиъара-кх, и дӀаваьллачул тӀаьхьа радио Свобода хьалаваьлларг нохчий вара аьлла. Вообще суна цкъа а хиъна хезна а дацара нохчий вара аьлла. Иштта цхьа тайп-тайпана хӀумаш ду вай, вай ваьш ца дитча ца хуьлу-кх иза. Тахана радио Маршо тӀехь, ну, ца боккху белхаш наха, бакъдерг дийцича. Цхьа религиозный агент ю бохуш, ша тузик хьаялеш, цуьнга интервьюш ийюра радио Маршо. Казбек бохуш ву оцу Венехь Ӏаш журналист. Ой, со а войс цунна, цуьнга шега интервьюш елла ас, вуьшта а ас и агент ву бохуш даьлча, цхьа а эхь ца хеташ, юха а хьавала вай, Тумсой, важи, важи охьаховш бу цара къамелаш. ХӀинца-м ца кхойкхуш, хӀинца-м массарна а хиъна уьш вуй. Но хӀун дан кхойкхуш бу? Вот у меня вопрос. Иншааллахь боху дерг кхойкхуш ву, я кхайкха бохуш цхьаммо дӀатоьттуш ву. Всё, цундела радио Маршо на чеченском языке цхьа новость производить еш яц шуна. ГӀазкхаша Кавказ Реалии тӀе цара муха яздо вайна гуш ду. Цара цу тӀехь язъеш дерг нохчийн мотт даккха бен бакъо яц церан. Вот, баркалла эр ду-кх вай. Казбекига эр ду, кхечаьрга эр ду, цигахь болх мел бечаьрга. Аша бина дика болх бу-кх вай нохчийн къоман. И меттиг хьалаьцна цара цу юкъе бахана. Цигахь болх беш, цига шайн охьахевшина. Шортта рицкъа а ду царна луш, социальный беран, кхин дуккха а хӀума ду цигахь гӀо деш. Просто репутация ю-кх цигахь, хьо радио Свобода тӀехь болх беш хила аьлча. Мел доккха дозалла дара иза. Нохчий а волчу гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀоьттина, цо цхьа хӀума лелош. Ца леладо, опасно. Бабки зарабатываем. Нам нужны деньги. А Чечня, народ, цунна подождут, мне надо дом построить, жениться, там, машину купить, иза вай масанна хир ду церан. Не, гӀуллакхаш. Иштта дика хӀумаш дац-кх вай, дац, мы сами виноваты дукха хӀумашна тӀехь. Нах вай самадовла деза, сацош верг сацо веза, кхетош верг кхето веза. Суна ца йовза, так, ненча нохчийн пачхьалкх яцахь, Путинна а дайна. Суна ца еза цхьа а пачхьалкх оха дуьнен чохь, нийса боху. Аса и гуьржий ву нохчийн мотт цӀена геттар бац, цӀена геттар бац. Так, дӀалиста шуна аса. Нефть у нас кот наплакал. Всё, что можно выкупить, включить, выкачать давно. Шулда маг дӀа ца даьлла боху вай нефть, на самом деле. ДӀа ца даьлла боху. Ваийтинера ша боху. Закаевс хьо муха стаг ву хьажа ваийтинера ша боху. И боху Грет. Грет Грут. Значит, и веанарг, соьга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлларг, ша Закаевс ваийтинера боху цо. Суна хезна дац цо аьлларг, хӀинца ахьа олуш дуьххьара хезаш ду суна. Закаев шена ца хаьа бара, иштта вообще болх беш а вац, и правительство юкъахь цхьа а вац и бара Закаев сам. Но интересное развитие ю-кх цунах хуьлуш ерг. Цкъа дуьххьара цо ша ца дина бахара и къамел. ТӀаккха юха сан накъостина запись яра хеза. Запись юш ю аьлла, хаийтинера цо. Уже суна мехкан неӀалт кхайкхадеш, со, короче, расстрелять веш, повесить веш, четвертовать веш. Уже Берлинехь вовшах а кхетта, Дакудаев Ахьмади, совет старейшин волу, Сайд-Амин Ибрагимови, йоккхий шайн тоба шайн скайп чохь вовшах а кхеташ, со вуьйцуш хиллийра. Суна мехкан неӀалт кхайкхадан деза, хӀунда аьлча ас хӀоккхул тӀом бина турпал гӀонахчун ас иштта цӀе кхоьллина, туда-сюда аьлла, и движение яра йоккхуш ерг. ТӀаккха ас цӀе ца кхоьллина, иза важа юха сан накъосто элира, уьш церан тоба гулла а елла, скайп чу Ӏаш, запись ю, и он цара ладугӀуьйтина ша боху цо, ладугӀуьйтара ша боху цо запись, ну, часть ладугӀуьйтина-кх, тхойшинна къамел хир ду-кх цига ладоьгӀург. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь, хӀинца ша ваийтина бохуш верг, бийраш бина бохуш хилла, ша ца дина бохуш верг вуй, ша вообще къамел дина дац, Асланас придумать. ХӀара тӀемало ву, наха тоьшаллаш деш, Сайд-Амин Ибрагимовс, кхечара правительство Закаева болх беш саг ву. Ас со Москвара хьавеана адвокат ву. ТӀаккха, ну, как бы, кому больше поверят, эр ду. Ну, суна поверить дар дацара, со сайчун тӀера вер вац, цундела суна хаьа, суна нийса вуй. ТӀаккха и запись хезчул тӀаьхьа бийраш бинийра аьллера. Цигахь дуьйгӀара суна кхайкхеш долу мехкан неӀалт кхайкхадан дуьйгӀара, кхин а дуьйгӀара, кхин а дуьйгӀара. Иштта дӀа ца дахара церан, потом уже куьйге даха дезий, машар бан безий, дӀадерзадан дезий бохуша, чеченский вариант хьаллатира, а до этого со уничтожить веш вара. Уничтожить там. ХӀара дуьне Ӏуьнкар ваьчча цара вийр ма ваций со, уничтожить там. Физически вийлур ву со, цӀе а беллур, къарам лур ма ваций со царна, и ма хаьа вайна. Царна ца хиъча. Ах, явно оццал. Суна со, хӀинца юха оцу теме тӀе ма воху со, со шокировать вина хӀума дара-кх иза, хьуна бакъдерг дийца. ХӀара хӀун Ичкери ю, хӀара хӀун правительствош ю, хӀорш хӀун нах бу, хӀара хӀун ду дан? Это куда это годится? Со ловзар вац цунах. Со Россия вада ведда, цаьрца царна болх ца бан, цаьрца царна бохучун тӀе ца ван хьавеана, и тут такой базар нет. Суьйца чаккхе йолуш базарш яц уьш. Так, дитар вай иза. Вай. Ну, хӀинца ахь бохург би суна ца хаьа хьуна, бакъ ду дац. Цундела, хӀинца, если у тебя есть факты, что он так говорил, Закаев ша ваийтина ву, хӀунда аьлча кху Европехь гӀаскхашций, гӀаскхашца маза бегий Кадыров ша беш цхьаъ бу ФСБ, ГРУ, цхьаъ ю-кх шайга гӀаскхаш. Уьш цхьаъ вуьтур волуш вац шуна. Со вац шуна и деш верг, просто кхузара Ӏедал ду шуна. Цхьа да муьжгашца верг, цаьрца ма, даже шайн, хӀинца друзьяш буй шу, хьал цхьаьна болх бина, цхьаьна дешна, я гергала, цаьрца связехь дуй шу, шу яккхий проблемаш ю шун. Ну, цаьрца а болуш, муьжгашца а болуш берш буьйцу ас. Шу яккхий проблемаш ю шун. Шу позитив яла, шу гражданство яла, шу хӀуъа яла, и зачистка юй, просто годами кхара гуллина информация ю шун кхаьрга. Кхарара цхьаъ вуьтур вац шуна. Цхьа да. Хьо ичкерийца вуй, хьо тӀом бина вуй а дуьтур дац шуна цара. Выход к морю нохчий чё всегда был до оккупации Русни на Кавказе, не надо арендовать какие-то порты в нашем Дагестане, да и ари. Альберт, дика ма дара ахь бохург. Иштта хилча, Маршо радио хомо ксеген шун. Бала бийцар бен, нохчийн къоман бала болу бац. Джохар, ахь и латиница, ахь и букваш яздеш. Язде, конечно, суна дийша хала хуьлу, Дала мо Ӏемар ду. Ахь олуш хезна моьттинера суна. ХӀа, ас ца аьлла. Ас ца аьлла. У меня нет фактов. Всё, всё, говорит, со ца кхийтира аьллачунна да. Та, Дала мукъалахь, лохкар бу ша берш, Дала мукъалахь. Жар, кроме шуток, не всё понятно, чё ты пишешь, да. Так, мехкдаьтта долуш боху вай, вай хилла долу дозанца Каспий хӀорд бухахь алс ду баха, космический разведкица карийна шелваш ю баха, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Аса, я раньше Шаху отправлял, что он тебе, он сказал, что ты видел и знаешь про канал Романова. А, хаьа суна и канал, цо аьлларг цхьаъ боху моьттура суна конкретно аьлла. Друзья, хьо ву зачистка еш. Со ву-кх лично, хӀун бара? Со ву-кх хьуна. Зачистка араваьлла. Джеймс Бонд вуй агент? Джеймс Бонд агент ву. Те Москвара хьавеана адвокат. Где доказательства, что ты сбежал от них, что ты не агент, а Тумсо агент? Так, а валон тӀе таӀийна кхузара, хьо мила ву? Хьо вара, Балтун кху чу еана. Эл валахь кху чуьра, тӀе таӀийла. Балабол ву кхузахь, Борз Барзаев бохуш. Нерваш ларда йоцуш. ГӀаьскхашца гергарлонаш долуш, муьжгаш кадыроварца. Цундела чу а веана, кхуза цхьа къамелаш деш вара, вайна уьш накъост вац. Мила ву хууш верг вай Ӏадуьтур ву волчу сразу же. Мегар ду, оцу тӀехь сайн стрим дӀаерзайо ас, шуна Дела реза хуьйла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала мукъалахь. Диканиг хир ду шуна, Дала мукъалахь, толам нохчийн къомехь хир бу. Маьрша, минимальная потерями окху ситуаци арадовла хьовсур ду вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.